Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere gesi mer haut wéi een en E-Mail schreift. An da kucke mer eis dat emol un. Sou, hei ass den Exercice. An do hutt der uewe 4 Kategorien. A, Begréissung, B, Ufank, C, Haaptdeel, D, Schluss an E, ganz zum Schluss. Wat passt bei wat? LG, Bon, dat ass scho mol direkt e Feeler, dat passt net bei Begréissung. LG, Léif Gréiss, dat géing ech hei ganz zum Schluss hisetzen. LG, Léif Gréiss, jo, richteg. Bis hoffentlech geschwënn, dat géing ech och ganz zum Schluss hisetzen, sou. Nee, nach net. Bis hoffentlech geschwënn, also de Schluss, ok, verstinn. Effektiv kéint een dat och an d'Kategorie Schluss setzen, bis hoffentlech geschwënn, Schluss, also la fin. Léift Chantal, Léift mat engem T, well déi weiblech Virnimm am Lëtzebuergesche si sächlech an dat ass ganz kloer eng Begréissung. Sou. Léif Madamm, dat ass da weiblech an do hutt der da keen T. Madamm kritt lo neierdéngs zwéin M. Hei nach meng Handysnummer, dat géing ech jo bei de Schluss setzen, jo sou. Hei nach meng Handysnummer. A wat gëtt et bei dir no, also a wat gëtt et bei dir sou Neies? Quoi de neuf chez toi? Also dat ass awer kloer d'Kolonn B, Ufank. Sou. Nee! A wat gëtt et bei dir sou Neies? Hm. Bon, dann eben Haaptdeel. Sou. Och net. Begréissung. Och net. Ah, ech verstinn. Et kéint een et och an d'Kategorie Schluss setzen. Effektiv, wann ee fir d'éischt vu senger Situatioun schwätzt an dono freet, A wat gëtt et bei dir sou Neies? Ech hoffe mol. Also D, jo, uff. Schéi Gréiss, dat géing ech an d'Kategorie E ganz zum Schluss setzen. Also schéi Gréiss. Léif Gréiss, jo, dat passt och an d'Kategorie E. Ech hu scho laang näischt méi vun dir héieren. Ça fait depuis longtemps que je n'ai pas eu de tes nouvelles. Ufank, Début. Ja. Äddi, ganz zum Schluss. Ech leien zënter engem Mount am Spidol. Zënter engem Mount, dat ass en Dativ, depuis un mois, depuis un mois. Ech leien, dat ass e Positiounsverb, also och mat Dativ, je suis allongé, an dofir am Spidol, dat ass eng Positioun a Spidol ass e schéint Spidol, dat ass sächlech, dofir am Spidol. Ech leien zënter engem Mount am Spidol. Ech géing soen, dat wär eng Haaptinformatioun an dofir géing ech dat dann an d'Kolonn C, Haaptdeel, setzen. Äh, hoppla, wo sinn ech da? Ah, elo hunn ech ech muss jo hei klicken. Haaptdeel ass jo Haaptdeel, dat ass hei. Voilà. Ja, Haaptdeel an dann ech leien zënter engem Mount am Spidol. Dann SG, dat ass fir schéi Gréiss. Jo, Kolonn E ganz zum Schluss. Ech hunn endlech eng Aarbecht fonnt, J'ai enfin trouvé un travail. En Participe passé, fonnt, vum Verb fannen, an ech hu fonnt, dat ass natierlech e Passé composé, an dat géing ech och bei den C setzen an den Haaptdeel. Ech hunn endlech eng Aarbecht fonnt. Äh, mäin Numm ass, jo, Ufank. Mir sinn déi lescht Woch geplënnert. Dat ass och erëm Vergaangenheet. Mir si geplënnert, eng Beweegung. Déménagement an dat ass dann eng Haaptinformatioun, also Kolonn C. Mir sinn déi lescht Woch geplënnert an dann mell dech mol nees eng Kéier, donne de tes nouvelles, nees à nouveau. Mell dech mol nees eng Kéier. Schluss. Jo, richteg. Merci fir däi Mail. B an den Ufank. Sou. Léiwen Tom, jo dat ass männlech an dofir léiwen mat e n an dat ass Kolonn Begréissung. Jo. Ech muss elo ophalen. Je dois maintenant terminer. Jo, dat ass och Schluss. D. Ech muss elo ophalen. Äh, et deet mer leed, datt ech elo réischt äntweren. Äh, je suis navré, désolé que je ne réponds que maintenant. Jo, Ufank, jo wahrscheinlech Ufank, mol kucken. Nee, jo, fantastesch, alles richteg. Uff, dat war also elo net grad esou super einfach, mee ech hoffen et huet iech e bësse gehollef fir an Zukunft besser kënnen E-Mailen op Lëtzebuergesch ze schreiwen. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Sou, hei sinn ech. Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir. Jo, ech maan awer elo fir d'éischt nach mäi Logo aus. Sou. Logo ass aus an da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn d'Wärmtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Dat war et, villmools Merci, bis geschwënn, Äddi.